tanto. Buenas tardes. Hola. Laurita, ¿cómo estás? Bienvenida. Mari, ¿cómo estás? ¿Cómo les va? Vamos a empezar ya casi. Un poquito diferente la dinámica en esta plataforma porque en el Zoom los puedo ver, la verdad. Pero bueno, igual. Vamos a empezar. ¿Ya están listas, preparadas? ¿Están las niñas, los niños? Y podemos chatear mientras tanto también. Revisando las energías. Está una puesta de sol maravillosa, no se las puedo mostrar ahora, pero se ve algo brillante. Vamos a empezar entonces, ¿verdad? ¿Están listos? La cámara rápido. Sí, se hace un poquito tarde, ¿no? Qué bueno que están aquí. Felicidades, gracias a las niñas por estar acá presentes. Hoy vamos a iniciar para conectar con los sonidos. Este espacio es para relajarse, para conectar con los sonidos, con nuestro cuerpo, poner atención cómo se siente nuestra energía en este momento. Y ahí me van escribiendo en el chat, por lo menos ahí yo puedo ir mirando, ¿ya? Vamos a empezar entonces. ¿Me escuchan bien los sonidos? Está Ángel también. Un cariño, muchos saludos, Ángel. Me ayudas también, me vas diciendo en el chat si necesito, ¿ya? Lo importante es que estén participando las vueltas que voy a dar, si se alcanza a ver el cuenco, para que puedan observar, ¿ya? Ahí se ve bien. Y yo voy a poner el otro acá y vamos a empezar. Vamos a iniciar, vamos a conectar. Primero estar presente. Vamos a inhalar y exhalar. Vamos a conectar con nuestro cuerpo, cómo se siente nuestra energía. Si está cansado o tengo mucha energía, ¿ya? Hay que poner atención en qué vamos a enfocarnos. Podemos estar con los ojos abiertos o con los ojos cerrados, sentados en algún lugar cómodo. Y los papás también pueden estar ahí observando, escuchando, aunque los niños estén a su alrededor. Es importante enfocar la energía en la respiración. Vamos a empezar, vamos a inhalar y exhalar 3 veces. Uno. Vamos a inhalar y exhalar 3 veces así. ¿Cómo se siente su energía? Pueden escribirme en el chat los que están aquí, ¿verdad? Conectando nuestra energía solamente con la respiración en este momento, poniendo tensión. Cada vez más profundo. Quiero que los niños lo hagan más profundo aún que los adultos, ¿ya? Si pueden, Ángel y las chicas. Vamos a inhalar y exhalar fuerte. Vamos a conectar los sonidos. En este momento estamos en Flagstaff, Arizona. Yo estoy acá. Es la puesta de sol, verano. Estando presente a esta hora del día, el atardecer. Vamos a inhalar y exhalar. Pueden escribirme cómo se siente su energía. Pueden escribirme aquí, los que están recién ingresando también. Me gusta ir monitoreando un poco. Con cada inhalación, relajamos más los hombros. Inhalo y exhalo cuando estoy sacando el aire del cuerpo. Eso. Muy bien. Gracias.
Recuerden inhalar y exhalar. Pongo atención cómo se siente mi espalda también, o si hay algún dolor físico que me esté molestando algo. Con la respiración, la atención a la cabeza, al cuello. Vamos a poner atención cómo se siente. Pueden mover las manos los niños, los adultos también, pero los niños sacudir si hay algún malestar o algo. Los hombros, hay que ponerle mucha atención. ¿Cómo se sienten los hombros en este momento? Huele como a dulce. ¡Qué rico! Estoy trabajando con un aroma que es el de paz y armonía, pero también con las rosas. Entonces, a lo mejor eso se siente. Y vamos a buscar el otro. Vamos a usar los 3 cuencos. ¿Cómo se sienten sus hombros? ¿Están poniendo atención al cuello? Relajado, muy bien. Me gustaría que se me digan cómo se sienten los niños. ¿Qué dicen? Las vueltas y todo eso. Vamos a poner atención a nuestros pies, cómo estamos conectados con la tierra, cómo se siente nuestro cuerpo ahora estando derecho. Si están sentados no importa, de todas formas pueden darse cuenta. Vamos ahora a poner más atención a los sonidos. Ahora que uno se siente un poco más relajado ahora en nuestro cuerpo, podemos conectar con la respiración a un poco más profunda. Si hay alguien que hable inglés, me dicen, ¿eh? Para hablar en inglés. Anybody speaking English, please let me know, okay? I forget sometimes. Ángel, ¿le duelen los pies? Ok. Para Ángel necesitamos conectar, que ponga así firme los pies, así Ángel, así en la planta, firme como una roca o un árbol abajo. Quiero que sientas eso y vas a hacer desde los pies así, ¿ya? Un poquito más rápido la respiración, ¿ya? Y me va diciendo cómo se siente. ¿Cómo están los padres? ¿Cómo se sienten? ¿Van a escuchar los sonidos? Ok, Ángel, ¿cómo vas? Quiero saber, ¿cómo están los pies ahora?
Escuchamos los sonidos. Con cada sonido, con cada inhalación, se relaja más el cuerpo. Ok, siente sus hombros pesados, entonces va a tener que hacer este ejercicio. Voy a mostrarle, ok, Ángel. Vas a mover un poquito la energía para soltar el estrés. Entonces lo que vas a hacer es esto. Si alguien o cualquier persona que tenga los hombros pesados en este momento, hacia arriba, ya que el hombro se levante y al bajar se relaje un poco más. Se puede inclinar un poco hacia adelante, mover, sacudir los dedos de las manos. Prueba eso, Ángel, ahora. Y los demás, escuchen los sonidos. Quiero escuchar cómo se sienten los padres en este momento. Conectando con la inhalación y exhalación. A eso le llamamos estar presente en este momento. Es una manera de relajarse, para descansar, de conectarse de los pensamientos o cualquier preocupación que uno tenga en el momento, ¿ya? Cansados, ok. Está bien poner atención si se siente cansado, en qué parte del cuerpo. Pueden hacer un poquito de movimiento, sacudir las manos. Pongan atención dónde está el cansancio en su cuerpo. Poniendo atención en el presente, estando aquí en este momento. Ángel, ahora voy a dar muchas más vueltas de lo general. Quiero que me diga, Ángel, cuántas vueltas quiere que dé en el cuenco, en el blanco. O si quiere el morado, que me vaya diciendo. Yo aquí estoy para guiar, para que ustedes se puedan relajar, conectar, despejar su mente, relajarse. ¿80 quiere? ¿Estás listo para ayudarme, Ángel? Entonces, ¿sí? ¿80 quiere? ¿80 vueltas? ¿Sí? Vamos a empezar. Dígame cuándo está listo para este pequeño. Vamos a empezar y nos vamos a concentrar bien, Ángela. Lo importante, y las niñas, las familias, todos los que estén participando, es esto, los niños, los adultos igual, el mismo ejercicio, desde los pies. Ok, ¿listo, Ángel? Quiere 80, ok, vamos. ¿Está listo? Que me diga cuándo empezamos las 80. Aquí estoy el morado un poquito y vamos a empezar con el de acá de los 80. Me dice cuándo estás listo. Los que están participando en su casa pueden conectar. Listo, vámonos. A los 80, aquí vamos todos. Es un trabajo en equipo. Voy a hacer este y vamos con los 80. ¿Okay? Voy a concentrarme muy bien yo. Así que ayúdame, Ángel. Y todos tienen que solamente participar inhalando, exhalando. Vamos a hacer muy simple. Pero aquí vamos los 80.
Ahí tenemos una vuelta de 8. Inhalamos y exhalamos. Y vamos a empezar con 8 más. 1, 2, 3. Vamos recién en 16. Vamos con los siguientes 8. Aquí vamos. 8 más. Muy bien, pongan atención cómo se sienten. Vamos a continuar. Aquí vamos 8 más. Ángel. Llevamos 4 sets, nos faltan 6, casi la mitad. Ponga atención a su pecho, a sus hombros, a su respiración. Aquí vamos con el siguiente. 8 más, vamos en los 5. Llevamos 40. Y vamos con los siguientes. Pueden sacudir sus manos un poquito, mover los hombros hacia arriba, hacia atrás. Y vamos con los siguientes. 8
Vamos a inhalar, exhalar. Nos quedan 4 más, ya casi terminamos esto, pero vamos a poner atención para agradecer algo de nuestro día. ¿Qué agradecemos en nuestro día? Pongan atención. At this part, I will do some in English too. We're still inhaling, exhaling, connecting to the sounds. And in this part, we're going to pay attention of what we are thankful for today. Attention to your breathing, pon atención a nuestra respiración, conectando con los sonidos y el agradecimiento. Ya nos quedan 3 más. Poniendo atención. Ya nos quedan 2 más. We have 2 rounds left. Angel wants to do 80. So, ya nos quedan 2 más de los 80. Bien. Pongan atención cómo se siente su energía en este momento, con los sonidos, con la relajación, desde cómo iniciamos. Bueno, aquí nos quedan 2 más. Ponemos atención, estando presente aquí. Ya nos quedan una más, creo, ¿no? ¿Cuántos nos quedan, Ángel? How many left we have? Más profunda la inhalación y exhalación. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Ok. ¿Esta es la 9 entonces o la 8? Ahí estamos en la 9 ya, ¿no? ¿Queda una más? ¿O esa es 8, Ángel? Tú sabes. We have one or two left. Es lindo también trabajar en equipo, todos conectándonos para sentirnos bien. Esto ayuda a sentirse relajados. It's very nice to work in like a team together and connecting, doing this. One, okay. One more, okay. Yeah, one more. Here we go. We will do this one, and we will go the last one, and think about something fun. Something fun. Piense algo divertido. Con la última vuelta, son 8 vueltas. Piensen algo divertido que les gusta o que les cause mucha alegría, ¿ok? Aquí vamos. Think about something really fun that makes you happy. Here we go. 8 more. 8 más.
¡Yay! Lo hicimos. Muy bien. We did it. Very nice. Very good. I'm just going to do this one and then we will finish with the sounds. Just going to give thanks for this session. Vamos a dar gracias por esta sesión, por este momento de conectar. Gracias Ángel por inspirar con los 80 sonidos aquí, con las vueltas. Gracias por esa inspiración. Thank you, Ángel, for that inspiration of doing an 80 round of sounds here. Yay, we did it. All together. Very nice. Muy bien. Lo hicimos todos juntos. Muchas gracias. Qué lindo compartir con cada uno de ustedes aquí. Y me gustaría, you're welcome, con mucho cariño. Me gustaría en el chat, mientras tanto los que están, para que me digan cómo se sienten, cómo estaba antes, en este momento, ahora que estamos terminando, al inicio y al fin. You know, it's very important to pay attention how we start the session and how we finish. Cómo empezamos y cómo terminamos con la energía. Escríbanme ahí en el chat. Bueno, hicimos casi media hora, entonces es un buen momento para descansar, para desconectarse. Esto es lo que ayuda este tipo de terapias o sesiones para estar conectados con nuestro cuerpo, poner atención a nuestros pensamientos, ya seamos niños, adultos, y también agradecer es muy importante en nuestro día, cada día, y it's very important to pay attention to our energies and to give thanks also. What are we thankful for every day? And what makes you happy today? Think about that. Well, that's what we just did. Y algo que les hizo feliz hoy día, ¿qué visualizaron? ¿Pueden compartir los niños, las niñas? Los adultos también, por supuesto. You know, I would like to see what the kids' experience was. Where with, you know, being thankful and what makes you happy. The adults too, of course. Sí, un poco irritada, okay. Just a little uncomfortable, not very happy at the beginning, okay. Now it's more relaxed, very nice, muy bien. Gracias. ¿Qué más? Yo pueda compartir. También relajada, relax, very good. Necesitan tomar mucha agua después de esto, un poquito para hidratarse. Just drink lots of water after this. Muy bien. ¿Y los adultos? The adults? Se va a dormir, ok. She's going to sleep. That's okay. That's good. Bien relajada, muy bien. Bien, Arlet. Que duerma muy bien. Angie también está relajada. Ángel, ¿cómo te sientes tú? Además que ya los conozco a ustedes que están acá. También, muy bien, los adultos. The adults are doing good. ¿Y Ángel? ¿Cómo están los pies? Con ganas de dormir. Ok, bien. Very good. Sí, van a dormir muy bien. Esto ayuda mucho a relajarse, a dormir bien. So good. Very nice. Very good, Angelito. Perfecto. Van a dormir bien esta noche, entonces pongan atención para lo que pueden practicar en su casa. Esto creo que queda grabado aquí. Entonces pueden practicarlo y me gustó el de 80, Ángel. I really like the 81 because it gives enough time to the body to relax. Sí, es un desafío, ¿no, Mari? Con las niñas es diferente. Por eso que me gusta hacer esto también, porque es un poco más desafiante para nosotros y cuando sucede eso hay que estar más enraizado. Entonces es práctica, ¿ya? Está bien. Así es como es nuestra vida constantemente. You know, for someone it was harder
to connect because her kids are around, but this is a practice and it's important to just get used to that. You know, there's always something around us and we need to find the center. Encontramos nuestro centro estando presente y es un desafío. It's a challenge sometimes, but it's important to do that and acquire that with practice, con la práctica. Bien, ¿algo más que quisieran compartir? Me imagino, acá en Estados Unidos ya empiezan en la escuela, ¿no? Pronto algunos ya empezaron acá en Arizona, los niños a estudiar, entonces es importante hacer práctica de respiración y conectar con los sonidos y relajarse. You know, it's very important when, you know, school's a busy season here in North America, so, or any place you're at, then it's important to just remember to breathe and rest para descansar. Ok, que tengan un feliz inicio de año escolar, niños y niñas, padres. Aquí vamos a estar conectándonos para seguir este tipo de sesiones para que podamos compartir en comunidad. ¿Listo? ¿Alguna pregunta? ¿Algo? You have any questions? You know, we'll continue doing this kind of events so we can share as community. Gracias, Laurita. También me conecto. Gracias a todos los padres, los niños, a toda la familia. Ay, qué lindo, me alegra mucho. Ya saben que este es un sueño para mí. It's a dream for me to do this with the family. So I'm very happy. Muchas gracias por estar presente y por ser la inspiración de este evento. Muchas gracias, ¿ya? Así que descansen, estamos en contacto y nos vemos pronto. Ya nos vamos a desconectar, así al menos que tengan algo más que compartir, pero si no, ya nos vamos a despedir y desconectar. Y me gusta mucho este lugar aquí para conectar aquí en YouTube. Que tengan linda noche, entonces me despido ya, ¿cierto? Buenas noches. Y otro día la hacemos más temprano para que los que están en Chile también puedan participar en otros lugares, en otros países. Bendiciones, linda noche, gracias. Gracias, Ángel, por las vueltas otra vez. Gracias a las niñas, a toda la familia. Buenas noches, descansen. Chao, chao. Good night. Thank you, everybody. Chao, chao.